Ada seekor kucing bernama Kiko yang sangat suka berpetualang. Suatu hari, Kiko memutuskan untuk menjelajahi hutan di belakang rumahnya. Saat sedang berjalan-jalan, tiba-tiba Kiko melihat sebuah pepohonan yang sangat tinggi dan mulai merasa penasaran. Kiko bertanya pada burung hantu yang sedang duduk di sampingnya, "Hei, kenapa pohon itu begitu tinggi?" Burung hantu menjawab, "Oh, itu pohon yang paling tinggi di hutan ini. Di sana tinggal seekor burung yang sangat malas." Kiko semakin penasaran. Kenapa dia begitu malas? Burung hantu menjawab sambil tersenyum. Karena dia tidak pernah bertelur, jadi tidak pernah bangun pagi. Kiko terkekeh mendengar jawaban itu dan melanjutkan petualangannya dengan ceria.